Weyv́ng kèní angmaq nø Golgota vgosharø wa tǿò zvng høq bǿà dvgvp, angmaqí nø ka we cì nvng vshúò we bìmtì ang svng shaqòe. Iwe angí tin bǿà kvt màaqò. Kàrá pèní svng gø vbàngpā lap tiq pè, vgwépā lap tiq pè vtaqòe. Wekvt Yesuí, Vpèá, angmaq mvrà èchutnaò. Pàwálv́m wa nìnø angmaqí wàò lòng svng angmaqí mvsháò wae. Ang bèlaqrì svng nø shvwøn dóò weí vwalshìe. Cø̀lcèrìí Yesu svng vtaq bǿà dá ngí, ang mvdv̀m bèlaqrì lushì nø, vbì wál wá dv̀ng cø̀lcèrì tapè tawál vwalshìe. Vdòng bèlaq dùng gø í we, wedùng nø taq mvtú kèní bèhøq dvpuq màdá raq yà ngà we í dá rì. Wedø í rvtnø angmaq vrùng nø laq mvdí ngì yadùng kagǿ vpvtlv́m í we shvwøn dóì wae. Yalòng nø shànshér kàru taq ngà bèlaqrì nø angmaq vwalshì bǿì, ngà bèlaq dùng dvpvt gø angmaq shvwøn doshì bǿì wa nø shø̀n yà ngà kà dvhømlv́m dvpvt íe. Wervtnø cø̀lcèrìí wedø wàò we íe. Angmaqí ang svng vsháng nari dvgø̀ rvtø̀ taq vtaqòe. Pilatní rugø̀m tiqgø̀m taq Yuda vsvngrì koqkv́m Nazaret pè Yesu wa vrūò nø wurgáng taq dvcaqòe. Rugø̀m wegø̀m taq nø Hebru kàí gø, Latin kàí gø, Heleni kàí gø vrūshaq í rvtnø Yuda vsvng mvmeí røòe. Kadø íe wani Yesu svng vtaqò zvng nø wamà nvng tvp íe. Wervtnø Yuda shvrúngshú vjìrìí Pilat svng, Yuda vsvngrì koqkv́m pè wa nø mènàruni, ngà nø Yuda vsvngrì koqkv́m pè ǿngàe wa ang shǿnshìe wa nø mv̀ng nàruò a lòe. Pilatní vtá nò nø, ngàí kadø rongò nøng nø wedø í dv̀ng wae a lòe.